Niteka n'umunezero ntangere byo gusubira ku bana namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane abari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane ku makuru abari kuvugwa ku gateka kazina muntu, abari kuvugwa mu butungane, abari kuvugwa mu cibano, abari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, abari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegeje turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cyane kandi ateye ubwoba, aho bamwe mu barundi babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yamaze kuba umudandaza aho kuba umukuru w'igihugu, akaba ariyo mpamvu Uburundi buri mu ngorane zidahera, kandi bikaboneka neza ko urudandazwa Perezida Evariste Ndayishimiye ariko arakora ruri guhombya igihugu ku rugero rutarigera rubaho, kuko n'urudandaza ruriko rurabamwo ubusuma bukomeye cyane. Benshi bakabona ko Perezida Evariste Ndayishimiye aho kuba umukuru w'igihugu ahubwo yahisemo kuba umudandaza, ibintu abarundi batari bake babona ko igihe cyari kigeze kugira ngo basezerere ubutegetsi bwiwe, kuko imyaka 3 n'inusu amaze ku butegetsi biraboneka neza ko atakintu na kimwe yigeze akora giteza imbere abanyagihugu, ahubwo ubutunzi bw'igihugu bwaratabagaye gusumba uko byari bimeze ku ntwaro y'umuhisi Pierre Nkurunziza. Kandi ku ntwaro y'umuhisi Pierre Nkurunziza igihugu cyari cyarafatiwe ibihano byinshi cyane, ariko ubu ngubu Perezida Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu, ibintu niho byagiye byakunyuka kurushaho mu bisata bijanye n'ubutunzi. Benshi bakabona ko impamvu ibintu byayangaye ku rugero bigezeho ari uko Perezida Evariste Ndayishimiye aho gutwara abarundi yahisemo kuba umudandaza, ndetse ahitamo no gukurira umurwi usanzwe unyonora itunga ry'igihugu. Akaba ariyo mpamvu benshi mu barundi bavuga ko igihe kigeze kugira ngo basezerere intwaro y'agahotoro, intwaro y'agacinyizo, intwaro imaze imyaka myinshi ipfukama mu nda. Ni byinshi twabateguriye kuri iyo ngingo irabana n'ibyo umukuru w'igihugu c'u Burundi ariko arakora muri no minsi biriko birateza inyuma igihugu, kandi bishobora guta igihugu mu manga ikomeye cyane. Turabibashikiriza mu idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru ahambaye cyane arabana n'umutekano, nyuma yaho Perezida Evariste Ndayishimiye yagirije igihugu cibanyi cy'u Rwanda ko giha indaro kandi kigaha ibigwanisho n'imyimenyerezo umuhari Tabara, umuhari urwanya leta y'u Burundi. Ariko abarundi batari bake bakaba baramwamaganiye kure, bakavuga ko ibyo ngibyo ariko aravuga rwose ari remetanya rikomeye cyane, kuko birazwi neza ko umuhari Tabara rwose uri ku butaka bwa Kongo, kandi n'igisoda c'u Burundi ndetse n'imbonerakure bakaba bamaze imyaka 2 hafi n'inusu barwana n'uwo muhari ku butaka bwa Kongo. Biratangaje kandi biranateye isoni kumva umukuru w'igihugu c'u Burundi General Evariste Ndayishimiye yemeza ko uwo muhari uri ku butaka bw'u Rwanda, kandi bizwi neza ko uwo muhari uri ku butaka bwa Kongo. Kandi ikindi cyongeraho ginateye ubwoba nuko Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko uwo muhari abawurongoye ari abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015, mu gihe bizwi neza ko umuhari Tabara wavutse mu mwaka wa 2011. Abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015 ukaba warongowe na Godefroid Niyombare, kandi Godefroid Niyombare icyo gihe akaba yari umukuru w'igisoda ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ibyerekana neza ko koko niba Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko umuhari washinzwe n'abashatse gutembagaza ubutegetsi muri 2015, uwo muhari waba warashinzwe n'igisoda c'u Burundi, aho nyine benshi bahera bavuga ko ibyo Perezida Evariste Ndayishimiye avuga atamakuru aba afise, atanamatohoza aba yakoze. Akaba ariyo mpamvu nyine apfa guturagura hasi ibyo abonye byose biriko biranagira ingaruka zikomeye cyane ku gihugu ciwe, aho ubu ngubu ifaranga ry'u Burundi rimaze guta agaciro ku rugero rutarigira rubaho. Benshi bakabona nyine ko izo ngorane zikomoka ku kuba Perezida Evariste Ndayishimiye nyine afata ingingo atabanje kwiyumvira ingaruka ishobora kugira ku banyagihugu, na rirya we yirebera ibijyanye n'urudandazwa kurusha uko anezwe abanyagihugu biwe. Ifaranga ry'u Burundi ririko rirata agaciro ku murindi uteye ubwoba, aho benshi babona ko igihugu cyamaze kwinjira mu manga ikomeye cyane, kandi n'umutekano ukaba warahungabanye ku rugero rutarigera rubaho. Benshi bakavuga ko ibi bintu bibandanije gutya igihugu cyasambuka. Akaba ariyo mpamvu abanyepolitike batandukanye, abaharanira agateka kazina muntu n'abarundi bavuga ko ikintu cyonyine cyakiza igihugu ari ugusezerera intwaro yose y'agahotoro
gihotoro intwaro ya CNDD-FDD, intwaro imaze imyaka myinshi ipfukamye mu nda abanyagihugu benshi bakabona ko igihe iyo ntwaro itarahera Burundi butazigera bukirana. Amakuru menshi twabateguriye arabana n'ibiriko biravugwa hagati y'u Burundi n'u Rwanda ndetse n'ingaruka zikomeye cyane zigiye kuboneka nyuma yaho u Burundi bufatiye ingingo iteye isoni kandi ibabaje yo kugara imipaka ihuza u Burundi n'u Rwanda. Akaba ari ingingo nyine abarundi batari bake babona ko ari ingingo ije kubacinyiza kandi ari ingingo ije kongera ingorane abarundi bari bafise. Byose nyine twari bateguriye tugiye kubashikiriza mu idonido y'aya makuru. Wowe cyo busabwa nta kindi no gupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Benshi mu Barundi babona ko Perezida Evariste Ndayishimiye yahisemo kuba umudandaza aho kuba umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Akaba ariyo mpamvu abarundi bari mu ngorane zidahera kandi akaba ariyo mpamvu ifaranga ry'igihugu ribandanywa kunyuruzwa, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye arafise akarwi bariko barakorana mu kunyuruza itunga ry'igihugu. Ibyo byose nyine bikaza byerekanwa n'ibikorwa bikomeye cyane biriko birakorwa nga mu gihugu cy'u Burundi, aho umunsi ku munsi haza amahinguriro mashasha ariko bikaboneka ko ayo mahinguriro aba yara Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abana biwe akaba ari bo baba yafisemwo imitahe minini ikomeye cyane, kandi bikaboneka ko ayo mahinguriro ibyo ariko arakora byose bizagurwa na leta. Byose nyine bikaza byerekana ubusuma bukomeye cyane buriko barakorwa n'umuryango wa Perezida Evariste Ndayishimiye, aho benshi babona ko aho kugira ngo Perezida Evariste Ndayishimiye arongore abarundi yahisemo kuba umudandaza, ariko akabikora mu kinyegero gikomeye cyane kuko ariko arashinga amahinguriro menshi cyane amwitirirwa, ariko menshi akayitirira abandi ndetse ayandi akaba araya abana biwe. Ibyerekana neza ko ibi bintu bibandanije gutya bishobora gusambura igihugu cy'u Burundi, kandi bikerekana neza ko abarundi badafatanye mu nda ngo bikureho iyi ntwaro ishobora guta igihugu mu manga. Na rya bamwe mu Barundi bavuga ko igihugu cyamaze kugwa mu manga ikomeye cyane, kuko benshi mu Barundi baravuga ko aho ubutunzi bw'igihugu bugeze bitigeze bibaho n'igihe igihugu cyari mu ntambara, n'igihe igihugu cyari cyarafatiwe ibihano mu mwaka wa 2015. Ubutunzi bw'igihugu ntabwo bwigeze bukoroka nk'uko muri no myaka ku butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bwakorotse. Benshi bakavuga ko ibi bintu biriko biraba byose bituruka ku kuba Perezida Evariste Ndayishimiye yarahisemo kuba umudandaza aho kuba umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Mu minsi iheze yahoraga yagiriza Generali Arenga Bunyoni wahoze ari umushiranganje wa mbere w'igihugu cy'u Burundi ko ari we atuma ubutunzi buguma hasi, kandi akavuga ko ari we amwononera. Igihe akure mu mabanga abarundi bariruhukije bavuga ko Uburundi bukize, ariko icyatangaje abarundi kikanabashavuza nuko aho kugira ngo igihugu gikire byagiye byakunyuka kurushaho. Benshi bakabona ko ibyavuzwe kuri Generali Arenga Bunyoni ryari remetanya rikomeye cyane rwaruye rwa Perezida Evariste Ndayishimiye kugira ngo yigizeyo umukeba wiwe w'ibihe byose Generali Arenga Bunyoni. Ifaranga ry'u Burundi ririko rirata agaciro ku murindi uteye ubwoba kandi utarigera ubaho. Ibi tubikura mu barondera amafaranga mva makungu mu Burundi. Ugiye mu banki biragoye rwose kuronka ayo mafaranga kubera igiciro BRB ivuga kiri hasi cyane. Mu mazu avunja canke avunja mu kinyegero urondera idolari canke euro uracika amaboko kuko arahenze cyane, kandi biraboneka neza ko ifaranga ry'u Burundi ryamaze guta agaciro ku rugero rutarigera rubaho. Ejo haheze dolari rimwe ry'abanyamerika ryavunjwa amarundi agera ku 4,720. Rero ryavunja amafaranga ashika ku 5,580 by'amarundi. Uno munsi idolari rimwe ririko riravunja amafaranga agera ku 4,770 by'amarundi, mu gihe iyero rivunjwa 5,130 by'amafaranga y'amarundi. Bagenzi naho Perezida Ndayishimiye atubwira ko umurundi busigaye butunze kurusha Amerika n'Ubushinwa, naho atubwira ko dufungura ivoka ry'amadolari 5 ko turara mu nzu z'amadolari 800. Nafate ingingo zibereye zigarukira ubutunzi bw'igihugu. Ayo madolari atubwira dutungira mu nda no mu ndoto nahindure aboneke mu gaciro k'ifaranga ry'u Burundi, kuko ibi bintu bibandanije gutya biraboneka neza ko intwaro ataho ishobora gushikana abarundi, kandi biraboneka neza ko Perezida Evariste Ndayishimiye ibintu byose ariko arakorera abarundi aba yabiteguye, kuko mu minsi iheze yavuze ko afise ubujanja n'ubuswahili, kandi yabwiye abarundi ariko arasozera umwaka
wa 2023 yababwiye ko ibibazo by'abarundi bitamuraba, ingorane barimo ko zitamuraba, bakwiye kujya bakora nkawe. Ibyababaje abarundi batari bake bakabona ko Perezida Evariste Ndayishimiye igihe kigeze kugira ngo bamusezerere ku butegetsi, kuko ariko arakoresha amajambo ateye ubwoba kandi amajambo adahumuriza, amajambo yerekana ko afata abarundi nk'ibijuju. Akaba ariyo mpamvu benshi mu barundi bavuga ko badahagurutse ngo bikure kuri Perezida Evariste Ndayishimiye bishobora kuyangara umwanya n'umwanya, kuko aho agejeje Uburundi abugejeje ahantu habi cane, yamaze kubutura mu manga, aho ariko arikorera urudandazwa rukomeye cane afatikanije n'umuryango wiwe ndetse na bamwe mu bagwizatunga bakomeye cane ga mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'akakarwi nyine kari mu mugambi uri ku butegetsi. Bakaba ariko barakora urudandazwa rukomeye cane aho kugira ngo barabe ineza y'abanyagihugu. Ibyo biruko no mu gihe umutekano nga mu gihugu c'u Burundi utifashe neza, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye yaramaze kwiteranya n'ibihugu nka byose, yaramaze kwiteranya n'imirwi yitwaje ibigwanisho ikorera mu karere. Ibi byose nyine bikaba biriko biratuma umutekano utifashe neza ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho umwanya n'umwanya ibara rishobora kugwa, kuko Tabara yo yaramaze no gutangaza ko iriko irakorana na zimwe mu nzego z'igihugu z'umutekano, kandi ivuga ko yiteguye kandi yerekana ko ifise ibigwanisho n'imbaraga bibemerera gukora igitero aho bashatse hose. Akaba ariyo mpamvu abarundi bari mu bwoba bibaza ibigiye gukurikiraho, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye yamaze kwiteranya n'igihugu cibanyi c'u Rwanda, igihugu cyahora kimukingira. Akaba yaramaze kuvuga ko arico giha indaro Tabara, ariko byose nyine bikaba bifite ikintu kinyegeje gikomeye cane, aho benshi babona ko ibintu Perezida Evariste Ndayishimiye yavuze bifitanye isano n'ibiriko birabera ku butaka bwa Kongo, kuko byaramuteye isoni kubona ariko arifatanya na FDR yasize ikoze uhonyabwoko mu Rwanda mu mwaka w'1994. Kubona ariko arifatanya na FDR ntabwo byari gutuma agumya gufungura umupaka uhuza Uburundi n'u Rwanda, ariko mu kuwufunga nyine urumva ko yagombaga gushaka ibyagirije, aho yavuze nyine ko Tabara iri ku butaka bw'u Rwanda, kandi akavuga ko abatwara Tabara ari bajya nyine bagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015, abari bagiye gutabara igihugu kuko babonaga ko kiri kwinjira mu bihe bidasanzwe nk'ibyo kirimo uyu munsi. Ariko ibintu abarundi bamaganira kure ndetse n'igihugu cy'u Rwanda bakavuga ko ibyo bintu ataho bihuriye, kandi benshi bakabona banabona ko ibyo bintu Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ari remetanya rikomeye cyane, kuko n'igihugu ca Kongo cyahise kimwihakana kivuga ko barwanyi ba Tabara bacumbitse ku butaka bwa Kongo ko ataho bahuriye n'igihugu cy'u Rwanda. Byose nyine bikaba byaraje byerekana ingene Perezida Evariste Ndayishimiye ari gukoresha amayeri yose kugira ngo agumye acinyize abanyagihugu, aho Perezida Evariste Ndayishimiye abona abarundi nk'ibijuju, ariko bakaba bariko barategura ikintu gikomeye cyane gishobora gusiga gisambuye ubutegetsi bwiwe, kuko abarundi ni abantu rwose bagira ishavu rikomeye cyane, kandi ni abantu bamaze kurambirwa intwaro ya Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko kuva Perezida Evariste Ndayishimiye yashika ku butegetsi ibintu nka byose byarayangaye mu gihugu, aho ubu ngubu igitoro kitakiboneka, isukari ikaba itakiboneka, kandi ndetse n'ibindi byose byankenerwa bikaba bitakiboneka ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Byose nyine bikaza byerekana ko ibintu bishobora kuba nabi cyane mu minsi iri imbere. Benshi bakabona nyine ko Perezida Evariste Ndayishimiye igihe cyari kigeze kugira ngo asezererwe ku butegetsi. Abarundi baravuga ko bafise ikibazo gikomeye cyane kubera ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ubutegetsi bumaze imyaka myinshi burongoye igihugu cy'u Burundi guhera mu mwaka wa 2005. Benshi bakavuga ko ibintu bibandanije gutya bihanganira iki gihugu abategetsi barongoye igihugu umwanya n'umwanya bashobora koreka igihugu nk'uko babigenje mu mwaka wa 2015. Amaraso y'abarundi menshi agaseseka, abandi bakaba bapfungiye mu mabohero atandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi, abandi bakabayeho hanze y'igihugu kuri hange ikomeye cyane, kuko naho bahunze igihugu ariko bariko barabarungikira imbonerakure zijya kubagandagurira aho bari. Abasenga nimusengere igihugu n'akarere. Amajambo amaze iminsi avugwa na Perezida
Perezida Ndayishimiye be n'iyi ngingo yo kugara imbibi birafise isano n'ibiriko birabera muri Nord Kivu muri Kongo. Amakuru dukura mu basirikare b'u Burundi bariyo aravuga ko intambara ishobora gusubira kubaka ku rugero rukomeye cyane vuba aha ngaha. Aho ni mu gihe Perezida Tshisekedi yari yiyamirije avuga ko azotera u Rwanda natsinda amatora. Bishitse amajambo duherutse kumva mu Burundi azoba icirwazo cyo kwinjira muri iyo ntambara. Ibyo byose nyine bikaba biri kuba mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye n'abatwara igisoda mu Burundi bariko baregereza ingabo ndetse n'ibigwanisho bikomeye ku mupaka uhuza Uburundi n'u Rwanda. Byose nyine bikaba bishobora gutera ikibazo gikomeye cyane kuko u Rwanda ku rundi ruhande narwo ruriteguye ruvuga ko uzarutera wese batazigira bamwihanganira. Akaba ariyo mpamvu mu minsi iri imbere ibara rishobora kugwa kandi byose biturutse ku butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Hagati aho amakuru y'ibanga dukura mu bansi ba Ndayishimiye muri CNDD avuga ko babona urwango n'u Rwanda nk'akaryo keza kabafasha umugambi wabo. Ndabibutse ko mu rubanza Igitega General Bunyoni yagirije u Rwanda ko rwahaye Perezida Ndayishimiye amakuru ajanye n'ibyo Bunyoni yaganira n'abantu. Mu yandi majambo Bunyoni afata ko u Rwanda rwamwononeye umugambi ukomeye cyane. Akaba ariyo mpamvu benshi bavuga ko ingingo Perezida Evariste Ndayishimiye yafashe ari ingingo igayitse kandi ari ingingo ishobora gutuma ahita atembagazwa ku butegetsi kuko nataraba neza ibintu birashobora kumukomerana mu minsi iri imbere. Banywanyi bacu ni ngaha duce dusozerera amakuru ko ariko abateguriye ico busabwa nta cindi no gupyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.